Assalamualaikum guys, nih sekarang kita sudah sampai di peternakan atau penangkaran perkutut Asmara Bird Farm. Assalamualaikum guys, sekarang kita lagi ada di penangkaran perkutut Asmara Bird Farm, penangkaran yang sudah lumayan menghasilkan bibit-bibit perkutut yang berkualitas, bahkan menjadi jawara. Oke guys, ayo ikutin. Asia. Ayo guys, kita lihat penangkaran. Terlalu banyak perkutut. Penangkaran perkutut Raja Super Gacor. Nah guys, ini namanya Bon Jovi. Ayo kita lihat Bon Jovi. Tuh. kosong 007 Armada. Jadi kita dikasih kesempatan ngeliat penangkaran perkututnya Bang Edi Asmara Bird Farm.